mono Richard oburayi obuya n'oburayi bw'omurembe obuwanchani omurembe n'obuwanchani oburayi obuya butageti ogende esa abantu babwata amayanda okigokora bintu bibo onde tayiyogo chigetananga watigara kwabera nyomba eriegeretebo ogenda bosio omumuroyo ga daktari una nago train it watarire chinse chionsi naende oro mwana nyabioge you are properly trained in chenago train it gago train politics gago train nyagetari ebiyaga sonyi gwete mbiroro nara babere muri gago muri gobwate ebiyaga so no manye tenga onye nakobegete gas for 10 years na ande tindi gochi gotigeranje kabo moremu mumroy digo manye omate very clearly daktari hinchon mumroy ona monyole tena gitari arengo muromo ke ojinone miaka 30 tarai toka kolega asingi yanere ayetata daktari agansumbua sana na nyamachi tokareta nyamachi dialysis machine yange sana tokabeka ne theater lakini nyigwete nga bintu ebimbiri gokora gasi no muntu ole koreta daktari ga kipole naende pole nyasaye narororo obe omumuruta bwati bwoba tol nabora iyo boiga bontigero agatigeronde osebano thank you very much mbiyamana igona amonyorete Kisii County arikolo kwa medical superintendent karuoro nkamupima karoyonya bioge nkamobo director wa Kenya Kisii Teaching and Referral Hospital kerona moeto director buo igare goche sinde onyan kende kero nimbate bilete wintaro karagabo bas lakini aria enagitari yarengo eko make sense eke wintonse pakarone nyumba na agaje tabangi na mother and child 350 beds nyumba na eto mbelete yaje koibu na endo muntu okorete gasi iyo Dr. Ndali akagenda kanyora enagitari no na machi tayo akabeke ball dialysis machines inchi arengo tukagora otigaika 17 nebinte binge ndabatebi umwana uyu minto twakoderera aya daktari na korusitiga gakorira ngumbu gakorira London no manye teriri bintu twakodige county naye kwarego kuwa no obute kwarego kuwa ne rabasungu gakorira America no manye tebi bintu twachete korigyo gakorira India na saange igo daktari aye omongino yobwali chi Dr. Iberi mwibona abana bali baye oyonde oyonde oteyo neno mwalimu omanene oromo director nena aligete Kisii County ichenda gedemba tebi gaba basi ekana arenge governor igona arekorwa aba chief officer korukere constituency na ye omu chief officer yomu lakini ga pobas ona baete chief officer between 5 and 6 esa ulmure asarengane ne aba chief officer aba mosombo yote nagaiga naro muswati ndoko ku Beatrice Kambuni Njoga paka na Onyensuanya pale batano actually aba